Perlu ente persi aten. Perlu tiang pelungguh senamian membersihkan hati niki. Sehingga ati niki adalah tempat pandangan Allah. Ye siq serminan siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, ate tiang pelungguh, ye siq serminan, ndeq muen, ndeq awak, ndeq kulit. Jamaah, ibu-ibu, bapak-bapak, lamun tebegawe, undang saq solah-solah. Yang sekiranya ndeqne jauq saq haram-haram. Oh, ndeq te lalo ngiring, lamun te ndeq tesadangan berem. Oh, ndeq ye lalo tegawe, ndeq gemes lo ngiring, lamun te sadangane berem. Tujuan te lalo ngiring, ibu-ibu, bapak-bapak, te lalo tunjukkan kesyukuran tiang pelungguh tipaq Deside Allah bahwa bije jari niki merariq. Ye mut lalo ngiring, kan? Adeq saq ni, alhamdulillah, anak merariq, anak adeq saq ndaq, sai kancen tokon tie. Berayen tie mangkaq menuntan, saling peluk-peluk, saling begoncengan. Eh, seninaqan tie. Nah, ye kene tujuan daripada nyongkolan niki. Laguq harus kenaq care. الحمد لله. الحمد لله. اللهم صل على سيدنا محمد قمر الوجود في هذا اليوم وفي كل يوم وفي اليوم الموعود سرا وجهرا في الدنيا والأخرى وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم أصلح أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وفرج عن أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وارحم أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وانصر واحفظ وأيد نهضة الوطن في العالمين بحق محمد صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، أما بعد. Yang kita sama-sama muliakan, akhina fillah, Al-Mukarram Adinda Tuan Guru Haji Ahmad Jailani Sansit. Nah, marga mbe Sansit tie? Mbe uleq naran Sansit? Oh. Kire-kire mbe? Dengan Makassar? Sulawesi? Atau dengan mbe? Beliau dengan, lamun Sansit niki, mbe uleq kire-kire? Ni Sakre Timur. Teparan dengan luar daerah, nggih? Masya Allah, balik. Sansit. Al-Mukarram Bapak Tuan Guru Haji Ahmad Jailani Sansit. Ndeq ketaoq napi sebab ngaran Sansit. Nggih, bareh beliau becerite. Ape kenen Sansit niki? Mudah-mudahan beliau niki teicanin kesehatan, keafiatan, panjang umur. Adeq saq aru bedait jodoh nendah. Ndeq neman mesti bajang tilah niki. Ane papuq tuan saq ngaraq netu. Bai baloq niki. Silaq bareh bedaptar, baun bedaptar leq Ustaz Amri bareh ni. Nggih, beliau masih ndeq neman bejangkep niki. Mudah-mudahan tiang pelungguh senamian teicanin keberkahan atas kehadiran beliau di tempat tiang pelungguh niki. Yang kita sama-sama muliakan, Ketua Pengurus Yayasan Pondok Pesantren Ribat Al-Um Nahdlatul Wathan, Kanda Al-Ustaz Darmawan, IH, S.Pd., S.Pd.I., yang alhamdulillah sampun nyampean baruq niki terkait berembe lamun dengan saq ndeq demen terhadap perjuangan-perjuangan agama. Saq aran manusie niki, ibu, bapak-bapak, mule ye entan teciptaan. Maka hendaknya tiang pelungguh senamian memilih yang terbaik dari ciptaan-ciptaan itu. Menjadi pembenci atau menjadi pencinta? Embe tepilih? Menjadi pembenci atau pencinta? Arisan pencinta. Lamun pencinta, seneng aten, sehat angen. Laguq lamun pembenci, tebenasi bekelor doang, araq wah ni terosan. Gae-gaen saq benasi, lewaq entan mangan. Demen tangkong baru, tipaq nuah kadu tangkong baru, gerak lalo. Mesaq amparan diriq tao beli tangkong. Unin dengan saq ndeq demenan. Maka pilihan menjadi pencinta, pembenci itu adalah pilihan kita, ibu-ibu, bapak-bapak. Perlu ente persi aten. Perlu tiang pelungguh senamian membersihkan hati niki. Sehingga hati niki adalah tempat pandangan Allah. Ye siq serminan siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, ate tiang pelungguh, ye siq serminan, ndeq muen. Ndeq awak, ndeq kulit. Maraq ubian siq sampean leq montong aru, siq bahas terkait masalah-masalah saq mangkin lueq laloq terjadi leq gubuk gempeng tiang pelungguh senamian, ngundang kesenian-kesenian yang saling susur. Nine susur mame. Kebalik ne niki jah. Siq sadangan neri, noi, meni entah le. Nyusur dengan sano moye. Yang nonton itu nih, sekelas-kelas umuran adik-adik niki, atau lebih bawah dari itu. Saq aran kanak kodeq taun nurut doang, deng taun pengang, deng taun kene. Nurut bae. Bareh demen engat menuntan uleq bareh. Ye entang ngigen-ngigen leq julun. Inaq amaq dia ambil tok berajat ye. Embe entah anu an. Sewoq saninen. Ah, sewoq apa ran? Bendang. Entah jengkuh. Malik beromboq, belah sampai tunggak impung. Iye, ruan manusie mangkin, ibu-ibu, bapak-bapak. Tetedoq, ndeq tetedoq, ndeq tekanggo tedoq, harus bersuara. Ulama, para alim ulama harus berbicara terkait niki tentang keharaman haram perkara-perkara niki, menjelaskan kepada para masyarakat. Masyarakat tiang pelungguh saq wikan ndeq tekanggo maraq niki, uli ndeq noh ngundang. Eni jaq ngundang lemaq. Saq menu doang, ie doang teundang tie. Ade saq nyepeng begawe. Lamun ndeq ngundang jaq, ndeq paran begawe. Ni undang ni, kanak-kanak ni, hadroh. Ketimbang undang, lamun kanak niki jaq besolawat. Tola'al badru. Nah, kan? Mauq pelungguh pahale, berkah perkawinan, berkah gawen pelungguh senamian. Laguq lamun saq nike jaq. Cinta satu malam. Muni, ape cinta satu malam? Saq ndeq-ndeq doang nyanyi ah. Bareng ndeq neman dancingan-dancingan yang memperlihatkan lekuk-lekukan tubuhnya menonjol, julu, saq julu menonjol, saq muri, julu muri leq menonjol. Iye, demen laloq nengat. Isiq batur bajang. Lembe taun engat niki, leq julun masjid kebetulan taun begawe. Iye tongkolo niki. Araq, araq. Ndeq araq doang, araq. Wiwiq to embeh ke masjid, embeh ke jaga taun terjadi niki. Leq julun masjid tao. Ngigel-ngigelan, nyosor-nyosoran. Sebelumnya lagi ni tao Sukerare tao. Sebelum lagi leq julun, leq jalan-jalan tiang pelungguh senamian. Maka silaq jamaah, ibu-ibu, bapak-bapak, lamun tebegawe undang saq solah-solah. Yang sekiranya ndeqne jauq saq haram-haram. Oh, ndeq telalo ngiring, lamun te ndeq tesadangan berem. Oh, ndeq iye lalo tegawe, ndeq gemes lo ngiring, lamun te sadangane berem. Tujuan telalo ngiring, ibu-ibu, bapak-bapak, telalo tunjukkan kesyukuran tiang pelungguh tipaq Deside Allah bahwa bije jari niki merariq. Iye mut lalo ngiring kan? Adeq saq ni, alhamdulillah anak merariq, anak adeq saq ndaq. Sai kancen tokon tie. Berayen tie mangkaq menuntan saling peluk-peluk, saling begoncengan. Eh, seninaqan tie. Nah, iye kene tujuan daripada nyongkolan niki. Laguq harus kenaq care. Ndeq-ndeq ibu-ibu beketat-ketat. Tangkong ape kadun? Kebaya, kesenggitan kutang. Ya silaq, kan menu model. Ape ni aran? BH ndeq aran. Ah, BH wane peralus. Kesenggitan BH, bareh tongken. Ya Allah. Na'udzubillahi min zalik. Leq Lombok tao, lamun uwah leq Lombok tao terjadi pulau yang dikenal dengan Pulau Seribu Masjid, bayangan, lamun leq luah, lebih-lebih. Lebih-lebih. Lebih-lebih leq luah. Karing mererok, te entah rok, setengah impung. Anin kan menidang tang senggitan, wah ape-ape niki. Ye, lamun wah Lombok menurun kejadian, ibu-ibu, bapak-bapak, maka di luar pun jauh lebih dahsyat daripada itu. Ye mut tetu, ye mut tengaji, tesaling peringet, ndaq teundang murka Allah. Tidak ada kebaikan di dalam hal-hal seperti niki. Maka solah-solah entan. Ndeq tebalaq dengan lalo ngiring, ndeq. Laguq hendaknya solah-solah pakaian bagus-bagus entan. Ndaq teserandah te tesadangan berem doang, ye mut temele ngiring batur bajang. Leq lokon ya insyaallah ndaraq. Nah, leq sepit kondok ndaraq deh. Nah, ndeq teketaoq. Nah, nah. Ragu luah lamun kene ndeq teketaoq aja. Nah, niki yang kita sama-sama muliakan, para alim ulama, para tokoh agama, tokoh masyarakat. Singkatnya, hadirin hadirat yang dimuliakan Allah. Najud, alhamdulillah, baruq tesampaian siq gurun tiang pelungguh senamian Al Ustaz Darmawan. Beliau menyampaikan bahayanya tiang pelungguh senamian menjadi kelompok pembenci. Pilihan menjadi pembenci dan pencinta itu adalah pilihan kita. Ya. Tejari manusia saq jari tukang pembenci, pilihan pelungguh. Menjadi kelompok yang pencinta, pilihan pelungguh. Laguq saq berpahala jaq niki adalah pencinta. Lamun pembenci jaq dose. Dalam hal niki, membenci kebaikan-kebaikan. Lamun te ndeq tao gawe siq tiang pelungguh, paling tidak tiang pelungguh mencintai orang yang bisa melakukan kebaikan itu. Ndeq tao rajin sembahyang berjamaah, mane-mane tejari dengan saq demen gitaq dengan taek sembahyang berjamaah. Nah, nggih. Lamun te ndeq, aku jaq ndeq keman tao maraq semeton ketie. Mane-mane te jari dengan saq demen engat dengan gawe kebaikan. Dendeq malah jari dengan saq meriq gitaq dengan taat pacu. Ndeq jaq tao ite ngaji, ibu-ibu, bapak-bapak, karena kesibukan dan lain sebagainya, mane-mane ente ndaq tejari pembenci. Solah doang jilbab lalo ngaji, bilang Ahad, bilang Jumat, bilang Sabtu, bilang Senin, lalo ngaji. Eh, laguq. Solahan ating timbang nie. Ngene. Petaik diriq merendah dengan sombong niki. Ye aran manusie al-kibriya, saq aran manusie sombong niki adalah dengan saq rendahan dengan lain dan mengangkat dirinya. Dakaq saq rajin-rajin ngaji tie, jamaah-jamaah saq jelo Ahad tie. Ndeq neman serapet aku tipaq Deside Allah. Alah, hebat. Nggih. Nah, ye berarti manusie saq ndeq kenal diriq, berarti niki. Dengan saq pileq menjadi pembenci ketimbang menjadi pecinta. Lamun te ndeq tao dateng, mane-mane demen engat dengan ngaji. Ndeq apa menu, ibu-ibu? Mauq tepahale lamun te dateng ngaji? Mauq. Mauq pahale lamun te demen engat dengan ngaji? Mauq. Mauq pahale lamun tebenci dengan? Dose mauq. Ane mbe pilih. Makanya tiang sering mengatakan qalbun salim. Jadilah manusia-manusia yang hatinya selamat. Hatinya selamat. Ketimbang dia membenci orang, lebih baik dia memeriksa, kita memeriksa diri kita. Mbe toq kesalahan. Itu yang harus kita benci. Oh, ni toq kesalahan. Gedek kebain ndeq kemantau tinggalan. Ye tesalaqan diriq. Kemudian, ketimbang tiang pelungguh senamian gedek tebenci. Sengaq kan araq due arah niki. Ada orang yang membenci, araq dengan saq tebenci. Lamun dengan membenci, wah jelas. Baruq niki tejelasan siq gurun tiang pelungguh. Berembe kondisi dengan saq membenci. Terus mangkinan niki tiang pelungguh saq tebenci, berembe care ente? Napi tegaweq lamun tiang pelungguh tebenci? Basen ulama, lamun tiang pelungguh senamian tebenci, ndeq tebales sesiq benci. Demen tegedekan, nurut tegedek. Nie jari api, ite jari barak. Sikil panas, kan? Ah, jari hendaknya lamun araq dengan jari api, ite jari aiq. Selalu memberikan ketenangan-ketenangan, senyum dalam segala kondisi. Itu qalbun salim, ati saq selamet. Hati yang sensitif itu butuh zikir. Ah, tiang jaq bahas sisi yang satunya. Gurun tiang pelungguh sadar mawon baruq sisi yang satu, pembenci. Sekarang tiang akan bahas berembe sikap tiang pelungguh saq tebenci. Nah, nggih, berembe sikap lamun tebenci? Hendaknya tiang pelungguh tekuat-kuat zikir tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. No, cara saq pertama. Tekuat-kuat zikir lamun araq dengan gedekan, araq manusie saq ndaraq dengan gedekan ite, angkat timbang. Araq doang gedekan, teka? Saq aran tejari araq doang kancen tekeles, ibu-ibu, bapak-bapak. Tetapi bukan persoalannya niki. Persoalannya adalah berembe care tiang pelungguh menyikapi dengan-dengan saq ndeq demenan. Berembe care? Saq pertame, kuat-kuat zikir, "Ala bizikrillah tatmainnul qulub." Ketahuilah, berzikir itu menenangkan hati. Lamun wah tenang aten te, ibu-ibu, bapak-bapak, aneh berembe-rembe ntane gedekan. Aku jaq kesenyum bae, kekeleleq bae, tetap saya akan menyambung hubungan. Tidak akan pernah saya putuskan. Ya, manusia saq aten selamet niki, yang hatinya selalu tenang dia tidak akan pernah terpengaruh. Tidak akan terpengaruh dengan kebencian orang lain, dia akan terus tenang. Fa'fu. Ya, fa'fu wasfahu. Fa'fu anhum wasfah. Maafkan mereka dan berlapang dadalah. Sulit atau muraq niki? Anu, rue-rue jaq sulit muraq, nggih. Nah, nggih. Ini te lamun tebenci ite 50 derajat tan tebenci ite bales 100 derajat lebih entan. Ndeq jaq mele besalam, ndeq gemes aku salam yuk ni. Lebih-lebih entan te bebales. Teraosan, coba meni unine teraosan. Satu, dua, tiga. Telu entan teraosan. Bales ke bongkar terus. Sekeq, due, telu, empat, lime, enem. 100 entane bongkar ini. Ah, berarti ndeq te, fa'fu anhum wasfah. Maafkan, basen Nabi, basen Deside Allah Subhanahu wa Taala. Maafkan mereka dan berlapang dadalah. Innallaha yuhibbul muhsinin. Sesungguhnya Allah menyukai, mencintai orang-orang yang berbuat baik. Jadi tugas tiang pelungguh bukan membalas keburukan dengan keburukan, akan tetapi membalas keburukan dengan maaf. Membalas keburukan dengan kesabaran. Membalas keburukan dengan berzikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niki saq kedue. Taun ibu-ibu? Lamun araq dengan benci, ndeq demenan. Wah, zikir, wah. Ah, nah, iye laloq teporoq. Gedekan batur semeton jari meh, aku jaq bezikir. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Mauq pahale. Ketimbang te memendam kebencian kepada orang yang membenci kita, apalagi orang yang tidak membenci kita. Hiduplah dengan hati yang selamat. Ate saq selamet. Niki saq kedue care hadapi dengan saq ndeq demenan tiang pelungguh senamian. Saq ketelu, berlatih untuk tidak menanggapi segala sesuatu secara pribadi. Nah, jari tiang pelungguh senamian, ibu-ibu, bapak-bapak, telatih diriq te. Adeq te saq beranggapan bahwa apa yang disampaikan orang lain sang ndeq jok aku tie. Teraosan imun, sang ndeq badeq. Ndeq aku kenen tie. Taun te. Menintan ni teraos sang salaq unin. Man ja'ala nafsahu maudi'a kulli kalamin ta'ib. Basen pepatah Arab. Barang siapa menjadikan dirinya sasaran setiap ucapan, dia akan letih sendiri. Lelah mesaq. Demen menunin dengan, aku siq sindir tie. Demen menunin, aku wah kenen tie. Oh, demen. Jadi, dak, ite doang siq, aku ngulen siq ndeq demenan siq tie jane. Padahal ndeq pelungguh siq kene, ibu-ibu, bapak-bapak. Padahal ndeq pelungguh siq tekene ke-GR, tende? Ah, jari, man ja'ala nafsahu maudi'a kulli kalamin ta'ib. Sai-sai dengan saq jarian setiap ucapan dengan niki menyasar pada dirinya, paran diriq doang te anu, teraosan, maka dia akan letih sendiri, lelah. Maka hendaknya, oh, sang ndeq, Mbah. Dan hadapi dengan senyum, hadapi dengan maaf, fa'fu anhum wasfah. Maafkan mereka, ya, karena mereka berucap sesuai dengan apa yang mereka pahami di dalam pikiran mereka. Maka hiduplah dengan ketenangan dan wafatlah dengan ketenangan. Irup tenang, solah atau ndeq? Solah. Ninggal dunia pun tenang, solah apa ndeq? Solah. Itu namanya qalbun salim. Ate saq selamet. Niki saq ketelu, ibu-ibu, bapak-bapak yang dimuliakan Allah. Saq selanjutnya, berembe sikap tiang pelungguh senamian terhadap kebencian orang lain. Ambil hikmah, bukan luka. Kita ambil hikmah dari kebencian orang lain terhadap diri tiang pelungguh, dan jangan sisakan luka itu di dalam goresan di dalam hati tiang pelungguh. Oh, meni unin terasan, sang tetun badeq ke, harus kena perbaiki diri kok. Nah, udah. Sehingga dengan akan orang lain akan jauh lebih melihat kita ketimbang kita terhadap diri kita sendiri. Sang ite jaq siq paran diriq kena doang kan? Ya, laguq dengan siq nengat, oh, salaq entie. Salaq entie. Oh, aneh lamun salaq jaq bekerisen, nah, ya. Ambil hikmahnya dan jangan sisakan luka di dalam goresan hati tiang pelungguh. Ndaq beng lu terluka atin tiang pelungguh. Maraq ongkat sebuah kata hikmah, kun kan nakhlah taqa ala zahri wa tatruku qazurat. Jadilah seperti nakhlah, seperti lebah yang taqa'u ala zahri, yang berhinggap di bunga. Sara lebah niki mbe tipaq, limete. Daun napi aran bunga yang mereka cari. Mereka hinggap di bunga, ya, mereka sedot sari-sari bunga, kemudian dia terbang lebah niki. Apa yang lebah tinggalkan di bunga tersebut? Kotoran. Kotorannya laguq ndeq kesengitan nah ruan siq kodeq. Yang diambil oleh nakhlah, oleh lebah adalah sari daripada bunga tersebut. Yang ditinggalkan oleh lebah adalah kotorannya sendiri. Napi kenen ibu-ibu, bapak-bapak, ambillah yang baik dari ucapan orang. Jadikan itu sebagai pembelajaran. Ambil hikmahnya, buang sisanya. Yang sekiranya melukai jiwa tiang pelungguh, ati tiang pelungguh, teteh. Ndeq tamaq, ndeq tamaq dalam ati. Jarian sebagai pelajaran, jarian sebagai perbaikan untuk diri tiang pelungguh, dan buang sisanya. Ndeq tamaq saq nyakitan, saq sebagai racun di dalam hati tiang pelungguh senamian. Nah, bau te kira-kira amalan empat hal niki. Saq pertame, aran jaq irup menu model, teka? Kita hidup memang mbe-mbe entan, pasti naraq dengan benci, araq dengan demen, mbe-mbe entan. Araq dengan demen te alhamdulillah. Araq dengan ndeq demenan te fa'fu anhum wasfah. Maafkan mereka, ya. Te adeq saq maafan. Saq pertame tezikir tipaq Deside Allah. Saq kedue maafan, kance sabar. Nah, nggih. Saq ketelu ndeq perase lalo. Ya, ndeq perase lalo aneh. Aran jaq iye pemahaman. Aneh, weh, buah menu ke. Saq keempat, ambil hikmah dari setiap ucapan orang lain dan buang setiap yang bisa melukai, meracuni jiwa tiang pelungguh senamian. Sekedar niki atur tiang, mudah-mudahan araq manfaat serta barokahnya. Dan terakhir, niki kita bacakan Fatihah untuk para penyumbang. Ini ki araq sumbangan oleh Inaq Mita untuk pipa air Banin. Oh, nggih, nggih. Ni ndeq teman pasang ini. Te pasang pipe untuk aiq niki adeq nesaq ndeq pete aiq te bawaq santri-santri kita. Hah? Oleh jamal ngaluh niki, alhamdulillah. Bareh langsung te beliangan pipe niki. Nah, untuk niki lain pasangan sampai jok muri niki, sehingga santri kita bisa mandi wuduk di dalem. Ndeqne seranah te luah. Mangkin niki jaq sing saq wiwiq jari niki, ndeqne man tepasangan pipe siq. Jari di atas, ya. Araq leq maten pelungguh niki. Ah, santri-santri toaq te lemaq mondok. Toaq, segera ndeqman toaq apa, Bu, tuan? Oh, silaq taek. Nah, bersyukur, alhamdulillah. Syukur, alhamdulillah, nggih. Tesumbang, tebantu siq Pak Dewan, Pak Wais Al-Qarni. Alhamdulillah, ngedak mangkin niki. Harus bersyukur dan berterima kasih. Nggih. Mudah-mudahan beliau tetap teicanin kesehatan, keafiatan, dan segala hajat dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Kemudian niki juga ada sumbangan dari hamba Allah. Mudah-mudahan selapuq penyumbang niki saq tiang baca, saq sebut, maupun yang disebutkan tadi di awal oleh Kanda Ustaz Darmawan, selapuq niki mudah-mudahan selapuq hajat niat, baik hajat dunia maupun hajat akhirat, kabulkan siq Allah Subhanahu wa Taala. Al